Duniyar 10cán sobse beci cúna fade dec, ze decgín cúna besiyóre amir óigiyoi. 10 nombóror mazé sobse beci cúna fade dec óilde Uzbekistan. Uzbekistan óilde Eciyar ekkán dec, musolman kantri. E Uzbekistanor mazé fottí bosór 100 metrik thon lóti cúna utpadon gorí táke. 1 metrik thonor mazé 1000 kezi. E Uzbekistan óilde ekkán cúñço dec, cúñço dec óileyo sarbare decgán beca beci dhoóñr. E decgánor mazé beca beci cúna ókkol fai táke. E Uzbekistan decgán añáráttu lagedde cúñço ekkán gorib dec, kintu cúnar mamalar mazé e decgán beca beci dhoóñr. Uzbekistan cúna endila bála de, beca beci kualiti wala. Duniyar mazé 9 lombor cúna beci fade dec óilde South Africa. Manúic ókkolottu beca beci zana asé de Afrikar mazé beca beci cúna fai táke. South Africa thon ekkánoré endila hoi dhake de City of Gold hoiyóre. E South Afrikar mazé kessú cómot lói cúna ókkol utpadon hom gorí farer. E South Afrikar mazé 100 metrik thon lóti cúna fai tákito. South Afrikar itihásor mazé gold mining beci furan itihás. E South Africa óilde duniyar ekkán femas dec. Duniyar mazé 8 nombor cúna beci fade dec óilde Indonesia. Indonesia óilde Eciyar ekkán fukdhakor dec, beca beci dhiya asé de endila ekkán dec. Indonesia óilde sobse beci musolman beci asé de ekkán dec. Duniyar mazé Indonesia cúna prodhakconor mazé beca beci age asé de endila ekkán dec. E Indonesiar mazé fottí bosór 110 metrik thon lóti cúna prodius ói táke. E Indonesiar mazé beca beci cúna fai táke de Grasberg mine ottún. E Grasberg mine un óilde duniyar mazé sobse beci cúna beci fade mine. E Indonesiar mazé beca beci cúna fade in global marketor mazé mochúr. Duniyar mazé 7 nombor cúna beci fade dec óilde Mexico. Mexico óilde Amerikar lói bazaiyóre ekkán dec. E Mexicor mazé fottí bosór 120 metrik thon lótiyóre cúna utpadon gorí táke. E Mexicor cúnar market internationalor mazé present bana. E Mexico e cúnar utpadonor mazé beca beci age. Duniyar mazé 6 nombor beci cúna fade dec óilde Kazakhstan. Kazakhstan óilde ekkán Eciyar dec. E Kazakhstan dec yíanor mazé beca beci cúna ókkol fai táke. E Kazakhstan óilde duniyar mazé gold prodhakconor mazé beca beci aga asé. E Kazakhstanor mazé bosóre hodin lóti cúna fa hoilé Kazakhstanor mazé cúna fade 130 metrik thon lóti cúna fai táke bosóre. E Kazakhstanor manúic ókkole beca beci sine de, beca beci e Kazakhstanor mazé uranium ókkol fa ar beca beci cúna ókkol fade yían lói beca beci duniyar mazé femas. E Kazakhstanor mazé cúnar utpadon beca beci tezir sáñte bariyóre aiyér. 5 nomboror mazé beca beci cúna fade dec óilde United States, yáni Amerika. E Amerikar mazé beca beci cúna ókkol fai táke. E Amerikar mazé fottí bosór 170 metrik thon lótiyóre cúna utpadon gorí táke. E United Statesor mazé cúna fade kaháni in beca beci furana kaháni. Amerikar ekkán Nevada zaga, e zaga yían beca beci cúna lói femas. E Amerikar Nevada de Californiar mazé agor zobanar manúic ókkol beca beci cúna ókkol tuaitó zaitó. Duniyar mazé 4 nombor cúna beci fade dec óilde Kanada. Kanada ekkán beca beci cúna fade dec. E Kanadar mazé fottí bosór 200 metrik thon lóti cúna fai táke. E Kanadar mining industry modern ar femas. Kanada óilde mining technologyr mazé beca beci uore. Kanadar beca beci zagar mazé beca beci cúna ókkol fade endila mesal asé. E Kanadar cúnare beca beci high quality mana za. Duniyar mazé 3 nombor cúna beci fade dec óilde Racia. Racia óilde duniyar ekkán ek nombor dhoóñr dec. E Raciar mazé beca beci cúna ókkol fa za. E Raciar mazé fottí bosór 310 metrik thon lótiyóre cúna utpadon gorí táke. Raciar mine industry Soviet Union lóti beca beci strong. Raciar Siberia te de Raciar purbo elakar mazé beca beci cúna ókkol fai táke. Raciar cúnar utpadon global marketor mazé player hísabe ham goré. E Raciattu beca beci cúna ókkol export ó. Racialla foreign exchange mile. Duniyar mazé 2 nombor cúna beci fade dec óilde Australia. Australiar mazé bosóre 310 metrik thon lótiyóre cúna utpadon gorí táke. Australia óilde duniyar 2 nombor gold producer. E Australiar beca beci zaga ókkolor mazé beca beci cúna ókkol mile. E Australiar cúna global marketor mazé beca beci popular. E Australiar cúna in international marketor mazé export goré. Duniyar mazé 1 nombor cúna beci fade dec óilde China. China óilde duniyar 1 nombor gold producer. Chainar mazé fottí bosór 370 metrik thon lótiyóre cúna utpadon gorí táke. Duniyar mazé Chainar mine industry 1 nomboror mazé. Cinor Shandong, Heilongjiang, Guangdongor mazé beca beci cúnar karhana asé Chainar. Chainar sorkarore ek dhákottu mozbut banai raikké de cúnaye. E Chainar gold market óiye de international femas popular ekkán market. Etón foijjonto video gorí saiyó de yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Video gorí share gorí óre oinno zonoreyó dehár cúzuk gorí diban.